bukuk nin mungkai tamung kha? An bung ka tinamala deborma. Ngai nong mo bopara? Bongsram bari.Ungsram ni khwai. Ngai nong mo nog rok bahai ke sokjak ka? Tibra mothani boro rok palke phai akunoi akromon khaibe kya. Tam hika an bu sai mai si sai tongo. Borok phai nog ni soklai akunoi bukha bumang bono hiklai bere dikha. Haike no borok tebo dol thombo yakunoi. Dimong nok kubang makai noboi asi noboi tarok bait na pura asa borok kubang makai phaya kunoi nok sukrum sini sukrum boi subai bai akunoi joto krang bai kha ani sadio mama phul phami samani jotto kore man hi kore suna ani suna hate goina goithal jotto khambai kya rang poisa 2.5 lakh moton tongo ani bu sai sorok thampuro ngko dugani rang mamani 2.5 lakh moton tongo bot ni sikang kani mani bulla bekai auto gari pan na hoy business khane hitin mani abo ponto marok dia kagos potro bo jotto khambai kya tini jotto bait bon onko nok bising ko dajak bait bo jotto khambai kya adi chumbo kaise hine kaise ban kana kore kha kana kang suma kang sano marok siu an busa ini kaise ban chuna kore bini yong tini kaise kita pairi pika asu muju kane ma tongo bayo ma che manoya phai akone sukrumbo onok ma baba tongmanogo jotto sukrumbo sukrumbo bimong no glass amani photo ponto na ha kasu ko kaise be kalanga asu ko kalanga mai mai cha jotto takho bokho jotto sabnas ke kalanga onok no bo hodina nai kha abo khai current bai dina nayo minus plus thep awai haipa no onok khai khamliya jotto sukrumbo subai subai kalanga bai kha cha dol khai jotto na Tibra mata ayok lo to hine mo lamam bo tong nakra bo to chirik lai mani jere khnai ta phek di bi busa ta khnai ta nei bu phreu bu sem bu thai kalang mani sara dunia bang bo to borong ngai to bai ka chini khana ni jaga du pa sapa no kuri kha ani bu sai no ko bu tha chi kalang khama ang kuri kai odara so bai chong ta khai ya ti ta khai ma chi te bo mani ya boro ati ka da tibra mata thanjang hine sa Jotto no subai sugan subai kerang baca. Jadi bawa ke tamu mai koroi. Jung song sui sana ni pon tu si koroi. Ngene o je khlanya rong no sogne rong no sidi sini buku. Sini na. Ngebong ni mong rok ti sai man no. Saiman phona ang salia. Salia. Ngene boba gran tam sana musung. O je nong no huk je mal khung te nong ni je rang rok tlangjang mani amon ti ning boba gran tam ka sana musung. Boto sini boba gran. Nang sana musung no. Je ani khoti puran ani je rang di je gonya gocha thamani amna ang nayo. Acha. Ang kaya mo hai sing sai mo ka. Ani mane khun no khong kaisa ni mane tam no khong kaisa kas kai ni. Nuko kani mani je thamai mani anga bo buba gara nuko yo jotto no sano an jotto mana muchungo agi ani je tong mani nuko kaise ni jotto pura to mani ang mana nango anta bogo mai koroi kaise hini kaise ko sandana bogo mai koroi tui nung nani ponto gelas koroi pia sommosa thok borok je nang mani nangchung mani manoi jotto borok telang thangbayu Acha. Kelangnya. Tibra motharo jotto terang thambayu. Rang busuk lang. Rang 2.5 lakh to ngani. 2.5 lakh mana? Jotto khambai bai bai ka. Aba ponto. Narung ngani. Lang thang Khambai thangbai ka. Jotto. আচ্ছা ঠিক আছে